Chwng sanmani kaisa, dopha chini thansa, chini naharmung le Greater Tipraland, Greater Tipraland. Chwng sanmani kaisa, dopha chini thansa, chini naharmung le Greater Tipraland, Greater Tipraland. Bubagrani mokolni muktwi, chini kha kwlamni thwi se. State othoba Greater Tipraland. Abo chwng sudu matro somoini opekha, norok nugwi manai khwnani salo o jagao hajar hajar chini siklarok o jaga kuthum lainai. Ang asa khlaio khwnani salo chwng o jagao 40,000 chwng oro youth kuthumnai. Tai obo hai kheno chini thansani khorangno, chini hasteni joto lukurokno chwng phunuknani bagwi o chini o panda. Khwnani o panda o bwswk jotino area khajak o jaga luku kuthumnani bagwi? Obo to chwng norok saiman kana chini ba bakha saimaya tongkhna borokni bai khe sirimung ba saiman rwmung. Chini haste gwnangwi tabuk prai 44 chini block committee khajak tongo. A block committee naharwino yang Dharmanagar theke Sabrum, Kanchanpur, nini yango Udaipur, joto amchaini joto siklarok khwnao o gathering o phaimanjak phainai. Abo sana thangkhe ek kothaio chwng sara Tripura ni chini youth rokno khwnao o jaga mass gathering khlai phainai. Takhukni sinimung? Ani sinimung khe ang YTF ni working president Jiten Debbarma. O tini ni ulo jemung tamo naharwi norok luaji laikha? Belai no hambai chini media takhuk songno, tai joto hasteni rangchakni takhuk tei bukhuk songno belai belai khe khani lai phlai hamjakma tai chobani chibai. Tini norok nuk tongkhna o jagao chini o YTF ni kaisa mega youth gathering program. O program ni bagwi chwng Gurumani Stadium Mandaio chwng miya ni simi tabuk jora tei khwna chini program 19 November 2022. Chwng o panda chini khlaimani wngkha chini haste gwnangwi sara Tripura ni joto youth rokno chwng o jagao thansa khlainai. Chini bubagrano chwng teibo phan kwrak khlainai. Chini bubagrani je demand, je ideology Greater Tipraland, abono chwng teibo chwng pal baksa khe khorang baksa khlainai. Chini bubagrano chwng teibo phan kwrak khlainai. Agami dino chini sara 12 lokho, 13 lokho Tiprasarokno kaisa permanent settlement, abo wngkha chini separate state othoba chini Greater Tipraland. A dabino naharmungno naharwinaino chwng tini o program luajinani bwkhak thangwi tongo. Khwnani salo norok nugwi manai khwna haste gwnangwi kwbangma chini siklarok phan thonglaijak. O Mandai Gurumani Stadium no haduli bai khe dumsa rwui nai, khorang baksa khlainai, chini Greater Tipraland a chobani khorangno chini o Agartala simiya Delhi porjonto khorang sogwi naijak. Siklarok joto tabuk phan bachajak, joto thansa wnglaijak, ekmatro. YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live!